Tuni nisim 20 Lhajing, kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou paova ngailhahna ana nei kit tau hite. Thusoh nisima Vahsi Lhouvum. 14 CSO Naga kom Meitei le Pangal kigomkhom thalheng team khat tuni New Delhi a dingin Imphal adalha tauve. Hiche team thalhenga kalsong ho hin Delhi alhun jou teng leu NRC bolna ding chungchang le census vohchonna ding chungchanga central leader ho kimupi ding tohgon neiuvin ahi. Chule Meitei Tribe Union thalheng dia Group K Jugindra jong jingteng le Delhi a dia Imphal dalhah dingin akiseiyin ahi. India gam vaihomna sangpen Lok Sabha MP 251 le Rajya Sabha MP 75 ten criminal case anei. Hicheng MP lah a hi MP ni hi rape case ana neiyin, ani lhona BJP gelgel ahi. Tolthana case MP nga nga aum kit in, abonchauva BJP ahi kit uve. Tolthat go case nei hi MP 31 ahin, MP 21 ho chu BJP ahin, mi 10 adang ho chu opposition party chom chom a pat ahi. Simlai hon NRC chungchanga nasatah a kiphinna hin bol inte ti kichat jeh a Govt School jouse holiday dia phongdoh. NRC chungchanga student hon nasatah a kiphinna protest abol thei ding kichatna um jeh in, government in Manipur a um school jouse August 22 chan holiday dingin aphondohna anei in ahi. Government in Manipur pumpi a holiday aphondoh vangin thinglhanga um school ho vang hitichun school akai uvin ahi. Chief Minister Bungalow zone a hung kijot mipi ho chu security force hon atingtang uvin aban achesah jom tapouvin ahi. Numei le pasal kitimatna lam film lama minthang tah jing kum 51 mi Jenna Jameson chun chonset kisihna neiya Christian te chonna dungjuiya baptisma achan tah thu aseiyin, hangsan tah in mite ama banga tahsa suhthanga chonsetna dinmun ho Jesu Christa amudoh theina diuvin Bible kihon lang sim mong mong uvin nakisih louhel diu ahi ati. Kum tamtah katahsa chonsetna lama kapeh chu lungheina dihtah kaneiyin kachan khah lou lhamonna le hatna thah kaneitai ati. Phaichama um simlai hon No NRC, No Census tia slogan asap mutto lhona kijotna nei u chu Koiyathong mun alhun diu koncha in police hon atingtang uvin simlai mi 10 kilhengdoh a Chief Minister kimupi dinga lut ding ahitai. Phaichama school holiday akilha vangin simlai ho ahung chomdoh uvin NRC akibol kahsea census kibol theilou ding ahi tia protest bol dingin akipunkhom pan tauvin ahi. State sunga um law and order dinmun akivet toh kilhona school le college jouse August nisim 20 a kipat 22 chan chuti dinga kiphongdoh tai. Hiche Government of Manipur Secretariat Education Department in August nisim 19 nikho a order asodohna a chun aseiyin ahi. Hichan chu ahi tunlhah a ithusoh ngai chu, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.